24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. 24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga, i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. Subway, eat fresh. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. I mi ker a desea bo un dushi dushi merdia. Awe ta djamars diesocho di augustus i esaki ta bo notisiero 90 Grado, bo kompas den notisia aki na Kanal 90, unda bo ta haña tur e notisianan di mas relevante p'e dia djawe. Ami ta Lelicia Tromp i bo por WhatsApp mi na 568 9000, 568 9000. I si bo ta riba social media, bo follow nos riba nos Facebook page i Instagram di 90 Grado i tambe via nos live stream tanto riba nos Facebook page como tambe riba e YouTube page di Canal 90 FM, bo superstation. Tambe bo por scucha nos riba cable riba canal 432. Pa loke ta hasi bo kos, de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Branches na Noord, na Santa Cruz, na San Nicolas y tambe na Airport, na Hyatt y no lubida di Spaar Miho, CMB su cuenta di spaar pa bo yu, cu interesnan halto cu regular ta wordo capitalisa cada tres luna. Y tambe bo sa kico ta importante den bida? Trankilidad pa bo mes y tambe pa bo famia, sin ningun preocupacion. Seguro di auto ta yuda bo tin menos stress y si algo pasa cu bo vehiculo bo sa cu bo ta safe. Nan ta honra bo porcentahe tambe y seguro di cas ta proteha bo hogar. New India Assurance ta cla pa cubri bo den tur e aspectonan aki. Haci e paso sabi. Cumpra bo seguro y wak bida cu un sonrisa. New India Assurance, un compania pa tur dia y tur situacion. Y si bo ke drecha tipo, si ta pa tur dia, no mester ta fiesta ni nada particular, bo ke gewoon mustra bon, Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi awe, un gym nobo cu un estilo diferente, bista nobo riba bo curpa. E ta yuda bo ku un pakete pa tur kartera, variashon di mashinnan, tambe lèsnan den grupo ku energia, ambiente motivante pa bo logra bo meta. Keda den forma, keda den estilo ku Cuts and Curves. Bo kurpa, bo meta, Cuts and Curves t'ei kla pa yuda bo semper. I pa loke ta nos titularnan p'e dia di awe, djamars diesocho di augustus, parlamentario Gino Gulo ta pidi mas kontrol regular pa loke ta kasnan di kuido. Tambe FCCA ta preparando un segundo proyekto di vivienda. Ayer a kuminsá ku e promé i ya kaba nan ta preparando pa e di dos proyekto di vivienda. I tambe parlamentario di mep Edgar Vrolijk ta kuestioná gobièrnu su deuda di SVB. I kuminsando asina ku nos promé informenan, EPB Oranjestad i San Nicolas lo no habri 20 di augustus manera ta ta planiá den promé instante. E skolnan lo habri kuatro dia despues, pues riba dia 24 di augustus. E direktor di EPB Oranjestad, Erwin Lopez, ta duna mas splikashon riba e kambio. Nos ta bai habri dia 24 di e luna aki. Mainta temprano nos ta wara tur e muchanan. E dosentenan si, dia 20 nos ta wara nan na skol kaba. So tin preparashon, tin kursonan ku tin ku wòrdu duna pa rekapasitashon di dosentenan. Aña pasá sera hopi bon pa nos, nos resultadonan ta ta bunita, nos ta spera e aña aki ta mihó ainda. Mi ke gradisí tur e dosentenan ku a traha hopi duro aña pasá pa logra esaki i di mes enkurashá nan pa sigui ku e bon trabou pa aña ku ta bin. E aña aki sí nos mester bisa ku nos eerste klasnan ta yen E tweede klasnan tambe ta kasi yen, p'esei mi ke supliká tur e mayornan ku pa un òf otro motibu no a bin inskribí nan yunan na skol ainda, pa plis pasa djaluna o trempan, òf si no mañan kaba si por, pa asina nos por regla un kupo pa nan. Paso tin un skarsedat di dosente i awor aki na augustus ta hopi difísil pa bo haya un dosente, kasi tur dosente tin trabou kaba. Anto pa bo habri klas bo mester mas docente anto bo tin bai rondia docente nobo. E motibonan ta varios. Tin di nan ka kita fi skol, nan a buska un miho oportunidad. Tin di nan bai Boneiro, tin a bai Hulanda, tin di nos hendenan a bai traha na EPI. I tin nan ku ta bai ku penshon. No, e Tin ménos docente ta drenta trabou cu esunnan cu ta bay laga nos. Laga nos pone asina aki. Dios gracia e cantidad di muchanan na Aruba ta bahando un tiki. Den anto esey ta haci cu bo por haya lugar ahusta, pero ta yega un momento cu esey no por pasa mas, no? Ora cu nos a bay di sesenta pa 65 aña y e grupo cu di sesenta a yega 65 aña di docentenan ta bayendo. Nos ta un tiki bendicionado den e parti, nos nos maximo mucha ta binti den un klas. E ta, ya, nos tin mas, e ta beroepsonderwijs, e ta requisí menos mucha pa bo por duna mihó les, no? Pero nos ta na binti, nos por bai te ku 21, pero e ideal I e ta aña binti. aki EPB ta habri ku aproksimadamente seishen mucha, kual ta kasi sinkuenta hóben ménos ku aña pasá. E redukshon aki ta nifiká ku ainda tin espasio disponibel den algun klas. Erwin Lopez ta splika kiko pa hasi ku e diferensia aki. Ta habri ora ki rond di seishen mucha nos a baha, nos kandidat a baha ku kasi sinkuenta mucha e aña aki trobe. Nos tin espasio den tweede klas i den derde klas den algun richting ainda. Elektro por ehempel ta yen kaba, pero administratie tin luga i zorg tin luga ainda. Seka nos den elektro por ehempel ta un muchanan di mavo no por drenta normal pasobra nos muchanan na skol mes ta yena e kuponan i dor ku tin skarsedat den elektro dosentenan tambe E ta bira fasioso pa bo habi mas klas. Nos problemanan sosialnan ta tei, e no ta manifestá su mes den un forma fo'i kontrol na nos skol. Sí, nos skol tin, nos bendishon nos tin dos trahadó sosial i un psikoloog ku ta hasi hopi bon trabou. Muchanan no sa si ku e problema di finansas na e mayornan ta hunga un ròl. Nos tin un stichting di unda e dosentenan ta donate parti di nan salario tur luna. Anto ke asina nos ta yuda purba yuda mas hopi posibel. Pero e mi mester bisa si ku e problemanan den Kurai Skol a baha drasticamente. Nos kasi nos no tin muchu pelea mas. Dilanti skol aña pasá tabata hopi ketu kompará ku e aña promé. E mi no ta bende riba un bon kaminda. Skol ta full digitalisá, esei no ke men pa bo haya lès bo mester un computer, bo mester un laptop. E laptop mas barato segun mi ta di sinku shen seis shen hel awor aki i e ta bai kuatro aña. Nos ta avisá tur mayornan hopi delantá na basiskolnan tambe ku esei ta un rekisito di skol. Si bo no tin laptop bo no por sigui lès. Nos no tin buki, pero tur kos ta digitalisá. Anto e pero si tin mayor ku ku no por aforte nos tin e fondo sosial na skol ku eventualmente lo por yuda pero e ta un proseso bo no ta yega haye prome di skol si no ta asina ku tin computer pa duna muchanan na skol para e nan djis pa duna e e tin ku bai un proseso pa logra esei. Nos no tin computer pe den kas muchanan tin mester nan mesun computer pasobra sin computer bo no por siña na kas. No, bo mester tin wifi tambe na kas. So si bo tin bo computer so y bo no tin wifi na kas ta un problema. E ta asina ku bai pa schoolgeld bo tin un areglo di pago. E muchanan ku drenta prome aña tin ku paga nan schoolgeld si. E peresunan ku ta na skol tin un areglo di pago anto bo tin un aña pa pag'é. No, anto asina mes bo por hasi apelashon na e fondo social Di e dosentenan pa nan yuda paga. E hopi mucha ta ta apliká, vários di nan ta wòrdu yudá. Asta kòmpiuter nos sigui kumpra pa muchanan i nos tin tambe sosten di komersio ku aki aya nos ta haya donashonnan ku ta yuda paga e e diferensia di lokual e muchanan debe. Mayornan, dia bintikuater skol ta habri, kuartu pa ocho mainta. Zòrg pa e muchanan tei, nan tin nan unifòrmnan bon bistí, nèchi i kla pa traha pa nos ta e aña eskolar. I ayera tabata e apertura ofisial di e di proyekto mas resien Yabi den bo man di FCCA. Via e pagina ofisial di FCCA, interesadonan por hasi nan solisitut pa partisipá den e proseso pa un kas nobo. Direktora di FCCA, Julie Wever, ta duna mas detaye kon abo por apliká. Lansa nos campaña Yabi den bo man, ofreciendo 20 cas na nos comunidad. E ta habri online 17, nuebe ora y mainta. Dus nos a haci un recorido tambe pa purba concientisa tur hende di e campaña aki pa nan ta prepara cu nan documentonan pa djaluna. Nan por load nan op. Dus djaluna e e boton eigenlijk pa registra, aplica pa e campaña aki pa bo bin in aanmerking pa por logra cumpra bo cas ta habri. Anto e ora bo tin cu inscribi, anto nos ta bay handel tambe conforme esun cu schrijf in prome, nos lo trata e verzoek prome tambe. Tur hende por aplica pa e proyecto aki. Naturalmente e bo mester tin bo documentonan na man. Anto tambe otro cos importante ta pa bo cualifica financieramente pa bo por carga e hipoteca y tambe bo mester ta e mester ta bo prome hogar. No, esei ta e rekisitonan ku nos ta ku nos ta pidi i bo mester pasa tambe un screening ku komo normalmente kaba ta parti di aanmerking i e solisitut di un un hipoteek. Aki ta un e ta dos dos kos diferente, no, pasobra eigenlijk e lista ku nos tin akinan nos tin 3800 hende ta warda, nan ta wardando pa un kas di hür, no, un kas sosial eigenlijk. Pero esei no ta kita ku si den e lista ei tin hende ku ta wak ku nan tambe por kumpra un kas, nan por inskribí tambe online djaluna mainta nuebor eksaktamente. Ta pa Rubiano residente di Aruba. Esei ta algu hopi importante, pero asina nos ta kualifiká kaba nos hipotekanan. Dus ora ku un hende ta bin kinan nos ta nos ta duna hipoteka solamente na residente. Nasí bibá òf bo tin bo dies aña di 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 bibá kinan ingeschreven na Aruba kaba. Kampaña aki ta pasobra nos ke ègt yuda. Nos a hasi e kampaña aki ku e ta bo promé kas. Dus no ku bo tin dos tres kas kaba òf un kas kaba, esei no ta e idea di esaki. Juist nos kier ta e solushon pa e problematica cu tin al momento y FCC ya ta ta wak su mes yama tambe pa por ta e solushon pasobra nos ta eykinan pa nos localnan. Nos a haci esaki mas fair, nos a bin cu e secuencia ta lo mas importante, dus e nos ta bay usa e time stamp cu cada un a a registra, dus. E promé ku ta bin na remarke pa nos evaluá su verzoek ta bai ta konforme e lista. Anto naturalmente bo mester por kualifiká si pa por karg'é. Por asina ku bo por kualifik'é, abo ta esun ku ta haya e kas ku bo a schrijf in p'e. Segun e direktora di FCCA Julie Wever, miéntras e proyekto aktual ta progresando, e tim ya ta preparando kaba pa un segundo proyekto i esaki ta na Tanki Leendert. Ademas di benta di kas, FCCA tambe ta traha riba proyektonan pa hür kasnan sosial. Esaki e proyekto aki ta bai ta na Tanki Leendert kompletamente, anto kinan nos ta bai tin mas kas aun ku pa ofresé. Pero nos ta bezig awor ekinan ku e e masterplan. E masterplan eigenlijk ta kla kaba. Awor nos ta bai werk uit e technische tekeningennan pa nos e meta ta pa fin di luna nos ta entregele na DOW pa haya e bouwvergunning y naturalmente preparando bestek tekeningen etc. Pa nos bai buska un aannemer tambe pa por yuda nos traha e kasnan aki. E ta tur kos ta depende kon e proseso tur esakinan ta kana i kon lihé tambe nos ta keda kla ku nos aannemernan ku por yuda nos den esaki. Nos aim ta pa purba sak'é aña aki, pero mi ta premirá kaba ku e ta bai bira otro aña. Nan ta prosesonan basta largo tin biaha. Pa kumpra nos no tin ègt un database ku nos ta hou bei, dus eigenlijk ya tin hende sa yama bisa ku nan ta buska un kas, nos sa pone nan riba lista si toevallig nos ta sa di un kas ku nos ta informá nan, pero no ku nos ta hou bei un lista di benta. Pero pa hür si ta largo. Pa hür ta hopi largo si, nos tin kasi 4000 hende ta warda pa un pa un hürhuis. Nos tin eigenlijk FCCA ta ta tin un hypotheekbank y tambe nos ta un woningbouwcorporatie. Anto pa pa e woningbouwcorporatie nos ta bezig, nos a caba di haci un aanbesteding, e aanbesteding a sali caba cu e digibed cu nos a cabi lansa, ta 75 cas cu nos ta bay traha na Kiviti, anto esakinan ta specialmente pa hür. Anto den e futuro nos ta bezig ta preparando kada bes mas kas tambe. E idea ta pa in de komende twee jaren nos saka 500 kas pa hür. Pero natuurlijk nos ta bezig preparando tambe, manera ku mi a geef aan, nos ta bezig ku nos bouwtekeningennan, mester entrega DOW, partimento di tereno, esei ta bai dip. Dus tin hopi rekisito ku promé ku nos ta keda kla, pero nos ta bezig full speed pa esei, pa den e e temporada benidero aki nos kuminsá ku traha 500 kas. Ya kaba e 120 ta kasi den preparashon, e 75 nos a saka kaba di aanbesteding, e next Parti pa 50 kas tambe ta kasi bai sali pa aanbesteding. Dus asina nos ta bezig eigenlijk p'e parti di huur. I pa loke ta notisian di politica, parlamentario Edgar Vrolijk ta expresa su preocupacion riba e prome 500 dianan di e gobernacion di avp Futuro. E ta cuestiona e maneho di fondo publico, menciona miyones di florin y prestamonan y ta critica loke e ta considera falta di transparencia. Dianan di gobernacion. Un gobernacion cu nos a wak manera Houdini, ta yama nan Houdini, a haci magia unda 500 miyon a desparce. Nos por a wak prestamonan pa loco ta bin, cu lo mi bay riba dje tambe pa locual cu ta e punto cu mi tin dame di SVB. Nos por a wak keto bay mesun problemanan cu tin rond, costo di bida ta azotando e pais akinan. Nos por wak naturalmente un RWZI keto bai ku mesun problema, ku mesun miedo ku nos tin ku algo por pasa i por kibra e uniko pilar ekonómiko di e pais aki, pero tambe den 500 dia, lokual ku mas ta resaltá ta e falta di transparensia. Ora bo wak e akuerdo di gobernashon, bo wak e akuerdo tambe sigur e propaganda ku ku Futuro a bai kampaña kuné, nan punto number un ta transparensia. I lokual ku nos ta wak te dia djawe ta e falta di transparensia. Nos ta wak den e proseso di Rijkswet Hofa. Nos ta wak den e proceso di Rijkswet di uitlevering cu nos ta bezig cune. Nos ta wak tambe den proceduranan con a nombra personahenan como directornan di Lotto. Nos a wak tambe den e parti di ata cu ainda no por ke duna nos e aanbestedings cu nan a haci. Nos ta wak tambe caso di Gerlin Cruz cu te ainda awe un factura asina facil cu el a papia cu e tin te dia djawe no por entregue. Pues un falta di transparencia den su totalidad. Con ta atende cu mocionnan den Parlamento? No ta contestando un pregunta di e parlamentarionan. Y seguramente nos ta wak ta bezig cu e desmantelacion di Parlamento, pero Parlamento mes no ta informa. Pues of nos tin cu subi den prensa Hulandes pa nos haya cierto informacionnan, anto esey ta algo cu ta condena y eigenlijk ta tipifica e prome 500 dianan di gobernacion, e falta di transparencia. Y no pa mi, e falta di transparencia pa e pueblo efo, Esnan ku a sostené nan, esanan ku no a sostené nan, ful pueblo dje Aruba mester por sa kiko ta spera nan i kiko ta bin pa nan, i esei ta di lamentá den e promé 500 dianan ku nos por wak ku e falta di transparensia sigur i sigur promesanan fofo ku a ser hibá. Entre otro nos a wak tambe den e programa di gobernashon den seis luna lo tur skolnan lo tin solar panels pa kuminsá niun hende ta paga schoolgeld mas òf aircogeld i nos ta wak esei no ta e kaso ke ta bai i I eseinan nos ta yama nan cheap shotnan politico pa asina genera voto, pero mi ta kere na final di dia pueblo tambe mester cunsa bira mas inteligente y cunsa haci observacionnan mas critico. Nan ta exigi di nos di Movimento Electoral di Pueblo critica nos tur dia, pero nan tambe mester ta critico esnan cu nan a pone ongeacht ken nan ta. E parlamentario Hector Vrolijk tambe a manda 49 pregunta na minister Wever pa busca claridad riba placa publico y deuda di SVB. E ta recorda e caso di e deuda di aproximadamente 60 miyon y e ta cuestiona e impacto cu decisionnan financiero por tin riba e fondo di SVB pa e pueblo di Aruba. Mirando cu den pasado caba nos a conoce 60 miyon di debe cu gobierno tabata tin e tempo ey cu SVB y nan haya kwijtschelden pa esaki y naturalmente e no a bay zomaar. El a bin cu nos a conoce aumentonan di prima prome y despues naturalmente e fondo ta asina swak cu mester a bin cu aumento di pensioen su edad tambe. Ke men ka bai di 60 pa 65, kombiná ku e realidat ku Aruba nos hendenan ta birando grandi i ta bibando mas largu i ku ta hasi un nesesidat finansiero pisá pa e fondo aki. Pero esei no kita afó, ta p'esei nos akinan no ta pa kritiká solamente, pero sigur nos ta puntra, i den e kaso aki nan a manda 49 pregunta pa Minister Wever pa nos sa e stand van zaken real di e fondo tambe. So aki den nan tabatin diferente presentashonnan dor di SVB. Prestashonnan ku mi tin ku bisa si ku ta kambia kada rato, depende e koló polítiko ku ta sintá. Un rato ora ta gel e fondo ta kaba mas lihé, ora ke ta bèrdè e fondo por bai mas largu. Ke men ta p'esei nos a pidi tur transparensia i sigur tur e dokumentashonnan ku ta bin ku esaki, pasobra el a bira algu pa mi sigur, eindelijk ku ta un polítiko krítiko, ku mi no hasi wega ku mi. Ora ku bo presentá algu kiden den un bachi ku un koló, I despues un par di tempu den un otro bachi bo mester trese dokumentonan. Ke men esei ma manda pidi awe tur dokumentonan, tur dokumentashonnan kon e fondo ta hinká, kiko ta e proyekshonnan pa e aña nos dilanti, pasobra tempu ku tabata aki den a proyektá ku den añanan 20 pa 32 e fondo aki lo agotá. Despues nos a tende ku e lo agotá den alrededor di 20 36 pa 20 38. Ami no ta traha ku alrededor, mi ta kere koki ta algo serio i siguramente e tin konsekuensia pisá pa esnan ku awor ta trahando duro ku no a yega penshon ainda i hasta esunnan ku a yega penshon kaba tambe ku un fondo asina mester solvabel, mester ta bon pa asina ei por garantisá ku nos penshonadonan ta ser pagá. I siguramente un di e pregunta tambe ku mi tin ta ki garantia tin ku na 2029 un gobièrnu nobo òf un gobièrnu ku por ta ta sinta me ki garantia tin ku lo paga e suma aki tambe ku a fia i ki konsekuensia e por tin tambe pa e fondonan pasobra na e momento aki nan a hink'é bou di un kapa nobo nan a inventá un kapa nobo pa presta Land Aruba 50 miñun pa paga un deficit ku e tin probablemente nan tin debenan habrí ku tin ku paga. Fiansanan pa refinansiá nobo, e bieu ku tin ku ser refinansiá, i a usa e plaka komo préstamo pa kubri esakinan, pa asina ei nan por blòf ku nan tin surplus, pero na final di dia bo ta tapando surplus ku fiansa pa asina ei demostrá ku bo a yega e e normanan di CFT ku tin poní den e laft. Dus esei ta algu ku nos nos tin ku monitoreá. I si ainda bo no disidí kiko bo ke kome awe, si bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku e balans perfekto di proteina i berdura, wèl, ta na un dje shete sukursalnan di Subway bo mester ta. Pasa einan i pidi nan arma bo Subway awor aki mes. Fresko, saludabel i bo mes ta skohe tur bo berduranan i kiko mas bo ke riba bo pan. Sea ta pan òf wrap, berdura i sous, abo ta disidí i Subway ta komplasé bo. I si bo no ke kome pero bo ke dal un dushi kòfi si pa bo keda lantá e resto di dia, pa un bon kòfi fresko bo mester kòfi fresko geroost. Coffee Break ta usa kòfi ku nan mes ta roost i trahele pa bo fresko fresko. Pasa buska di bo awe mes na final di Kaya Ganri pa den Zep Weverstraat. Y nos ta sigui cu otro informe. Parlamentario Gino Gulo ta pidi mas control regular den casnan di cuido. Cuido di nos adultonan mayor ta un topico cu ta wordo trata den diferente comision. Segun parlamentario Gino Gulo, actualmente Directie Ouderenzaken ta vigila casnan di cuido mas di cerca. Y e intencion ta pa tin mas control regular pa por garantisa cu e adultonan mayor ta ricibi e cuido necesario. E punto aki tabata hopi papia y discuti den hopi comision y den caso aki mesun persona a sinta den varios comision unda cu nos a bin pa tackle e problema aki e tempo aya y awor aki mi mester bisa cu Directie Ouderenzaken lidera door di Desiree Helder tin un Bista riba tur e kasnan privánan aki i tambe Saba ku tur su kasnan. P'esei mi ta kere ku nos mester para ketu na dje ora ku nos tin un instansia ku ta vigilá, ta kontrolá. E úniko kos ta ku nos no, nos, den e kaso ku mi ta papia nos, dus e parti di kontrol Mi ta haña ku mester pasa mas regularmente. I enanan mi tin diskushonnan hasiendo kaba ku Minister Wyatt-Ras i tambe Directie Ouderenzaken kon nos ta hasi esaki konhuntamente ku IVA. Den pasado mi a papia ku e direktor di IVA i e direktor di IVA den e tempu ei nos a papia over si tin personal nan lo por hasi e kontrolnan mas Den kaso ki mas regularmente, pero ya nan ta nan no tin e personal pa hasié. I di esei mas un petishon tambe na Minister Wyatt-Ras den kaso aki pa wak pa e begroting di IFA haña mas personal, di e manera ei nos tin mas kontrol riba e kasnan privá. Mi mester bisa ku nos tin aktualmente dieseis kas privá i nos tin riba treshen Pashènt den e kas privánan aki, ku ta mas hopi ku Fundashon Saba, Maristella i Palesieweg, ku tin riba 200 i dus nos tin ku tuma e problema aki na serio i nos mester bin ku solushon. I na mes momento, parlamentario Gino Gulo ta indiká ku tur persona ku ta kuida adultonan mayor den kasnan di kuido ta sigui un opleiding pa por traha adekuadamente ku e grupo di edat aki. E proseso aki tambe ta wòrdu sigui di serka pa Directie Ouderenzaken. Lokual si ta pasando. Mi sa ku Directie Ouderenzaken tin un number ku bo por bèl i eigenlijk Directie Ouderenzaken mester bira e meldpunt. I p'esei mi ta bisa tur hende, tur e siudadanonan efonan ku tin algu, bo a wak algu ku no ta bon, bo a bai bishita un kas privá, bo a wak sierto konan ku no ta bon, Please meld na Directie Ouderenzaken, tin un number, y tambe por bemeld na IFA of na DVG. Ta un un cos cu mi a papia di dje tambe cu mi a sinta cu e ODEA, ODEA ta e Organisacion di Enfermeria di Aruba, unda cu nos a invita nan den Parlamento, nos a papia hopi di e e parti aki cu nos hobennan no ta mucho interesa studia e mundo di enfermeria, anto esey Ma papia cu ODEA y pa e comision di ODEA, e direct, e den caso aki e board di ODEA, pa nan cuminsa profila nan mes y fona mas, promove trabou tambe y tambe ma acerca hospital, hospital si ta haci open dag Unda ku nan ta invitá e muchanan di skol ku ta havo, mavo studiantenan pa bin den kas ku nan havo Academie, Academie, ku nan ta bai wak kiko si, kiko por. I nan nan ta wak i i esei mester sigui regularmente. Mi ta kere di informashon, falta di PR, paso e e enfermeria ta algu un funshon hopi bunita. Mi mes ta un verpleegkundige, mi a studia esei, e ta algu bunita. I tambe mi a kombersá ku Diantha Nuesch kende ta vosero di Fundashon Abo. Fundashon Abo ta Stichting Bob huntu ku Stichting Coresa i tambe Boca. I nan ta yega, nan ta dirigí nan mes na pueblo pa asina informá i eduká i tambe pa hendenan por hasi nan chekeo regular. Sí, Fundashon abo ta para pa Aruba Bevolkingsonderzoek. Hopi hende konosé nos komo Stichting Bob Aruba. Asina ei, esei ta ta inicio eigenlijk di Fundashon abo. Nos tin un par di aña ku nos a pasa den un periodo di un transishon, nos a ekspandé nos servisionan i awor aki eigenlijk Stichting Bob Aruba a bira Fundashon abo. Fundashon abo a kambia e nòmber paso nos tin no solamente e programa Bob ku ta e chekeo preventivo pa kanser di pecho sino nos a introdusí dos otro programa, e programa yama Boka ku ta pa screening preventivo di kanser na boka di matris i e programa Koresa ku ta pa screening preventivo di kanser na tripa. Dus awor aki Fundashon abo tin tres programa di prevenshon pa ofresé komunidat di Aruba. E tata Boca, Coresa y cua? Y Bob. Y Bob Bob, a si. keda continua, El a keda esey e mesun cos. programa e keda mesun cos. Caminda nos ta eyori eigenlijk invita e hende muhernan entre 45 te 75 aña di edad pa haci nan chekeo preventivo di pecho. Awor ke ku bo se kambia ki bo ta sigui ku e tèstnan, kon e reakshon di públiko ta? Bo ta sinti ku e hendenan ta mas konsiente? Bo ta haña mas hende ta bin kompará ku añanan anterior? Sí, sí. Dus, si nos kompar'é ku e añanan pasá, nos ta tin un programa so, dus un grupo meta, ban bisa, ku ta e hende muhernan ku por a partisipá pa e chekeo di pecho entre 45 ku 75. Awor ku e introduccion di e programa Coresa pa deteccion di cancer di tripa, nos tin tambe e grupo di e caballeronan cu por participa. Dus e programa aki ta pa hende muher y hende homber di 45 te cu 75 aña di edad. Anto cu e programa di deteccion di boca di matriz nos tin e hende muhernan mas yong atrobe. Dus asina ey bo por wak cu e grupo a bira hopi mas grandi, tin hopi interes pa prevencion. Ainda nos tin ku konsientisá hopi mas, no tur hende sa i konosé Fundashon Abo ainda i tampoko no konosé nos funkshon, no. Nos t'ei pa guia den e proseso pa traha sita, nos ke pa e komunidat di Aruba realisá i eksperensiá e screeningnan komo un parti normal di kuido. Si, so hopi biahenan tin miedo eindelijk pa bai un screening, pero eindelijk e ta preventivo. Y si hasta bo tin algo, si bo detect'e na tempo, bo por traha riba djele. Ma wak riba boso social media cu bos ta hopi activo tambe, bos ta den diferente plataforma ta informa hende. Kico ta e conan nobo cu bos ta haciendo riba e parti aki? Wel, nos a introduci ultimo tempo Testimonial Tuesdays, cu ta algo hopi gusta. E ta mustra e parti mane involvement ku nos tin ku e komunidat di Aruba tambe, kaminda diferente hende ta kompartí nan storia pa ku screening, no tur tin detekshon, hopi di nan no a wòrdu diagnostiká ku kanser pero sí a partisipá ku e programanan di prevenshon i nan ta kompartí kon e proseso a bai, kon e servisio a bai, kiko ta nan opinion di e tèstnan. Pakiko nan a partisipá eigenlijk. Anto esaki atrobe ta un parti den e strategia pa nos ya hasi duidelijk kon nos kier ta envolví ku nos komunidat i ku nos ta ei pa guia den e proseso di traha sita i tambe den e proseso di hasi e screening mes. Awor, nos ta papia awor di kon e ta bai, por ehempel, ora bo tin ku laga check bo pecho i bo a hala mi atenshon riba un kos ku mi meno a sta bai stil, ku ta e parti ku bo tin e diferensia entre un screening médiko i un screening preventivo. Bo por amplia un tiki mas riba esaki? Sí, klaro ku sí. Na Fundashon Abo nos ta screen preventivo. Esei kier men ku e personanan ku ta bin hasi E screening ku ta partisipá ku e programa ta personanan ku no tin niun indikashon di un malestar. Nan. Nan no ta sinti nada na e pechonan, por ehèmpel si nos ta papia di e programa Bob, ta pecho, dus nan no ta sinti nada na e pechonan, nan no a wak ningun kambio, nan no ta boi guia di un spesialista pa e salud di pecho. Esaki ta e personanan ku nos ta hasi e programanan di prevenshon pa asina ei purba detektá kambionan den e pecho den un fase hopi mas tempran i un fase kaminda ku ainda no a duna alerta na e kurpa. Dus e kurpa no ta bisando bo ku hey tin algo ta going on. So hopi biaha e tipo di kansernan aki ta hopi silensioso. Nan ta e añasnan den nos sistema pero nan no ta aktivo òf no ta asina developed ku e ta duna un señal. Na e momento aki nos kier haña sa si tin kanser den e kurpa si òf no. Anto p'esei nos tin e preventative screening method ku ta un manera ku eigenlijk nos ta boi guia di RIVM, dus e instituto di Hulanda i LRCB ku tambe ta e instituto di Hulanda ku ta zòrg pa e kalidat di nos screening ta optimal. Dus pa asina ei E preshon ku wòrdu duná ta esun ku mester wòrdu duná, e potrètnan ku wòrdu saká ta mustra ful e área, no solamente e e pechu ku ta drenta den e BH, sino bou di e kokodèk, bou di e múskulo, dus pa ègt ful e área wòrdu ilustrá. Un tiki na e nèk tambe, esakinan ta áreanan ku tin ku, ya, tòg wòrdu eksaminá hopi bon dor di, aha, dor di e radioloog. Pa si tin kambionan super chikito ya kaba por haña un alerta pa ku esaki. Awor ku bos ta hopi aktivo den e parti di konsientisashon ku públiko, nos ta pronto drenta luna di òktober tur aña, foral sigur komo bòb, boso ta hasi hopi Pañanan di konsientisashon, kiko bo tin planeá pa e aña akí? E aña akí ainda e luna di òktober ta den pipeline, pero nos tin hopi charla geboekt kaba, charlanan di organisashonnan ku ta hopi konsiente pa nan empleadonan, dus un yamada na bo persona pa pa papia ku bo HR di bo trabou si tin interes òf si boso tin un grupo di adulto aktivo, tambe ku mil amor nos lo bai Konsientisá, duna informashon, seshonnan informativo, eduká un tiki tokante di e tópiko, kon pa hasi saminashon propio. Mi ta kere esaki ta algo super importante pa tur edat, no solamente e edat ku por partisipá ku e programa bòb, pero sino pa tur edat, dus desde binti aña bai ariba, pa nos siña konosé nos normal, siña konosé nos pecho. I tin algo, un tool di saminashon propio ku nos tur por hasi na kas. Hopi di nos tin miedo òf ta insigur over di kiko esaki ta enserá, pero yori anos den e luna di òktober sigur lo focus hopi mas pa ku esaki. Un biaha mas, dus bosonan ta Fundashon Abo, bos ta konsistí di Bob, Boka, Koresa. Si hendenan Kier komuniká ku boso kon ta e forma mas fásil pa hasi esaki? E forma mas fásil mi ta kere tòg ta yamada òf via WhatsApp. Nos numero di telefon ta sinku ocho ocho uno dos uno dos òf por manda libremente un mensahe di WhatsApp ku ta sinku nuebe kuater sinkuenta binti. Pero tambe nos tin diferente QR codes i mi persona mes lo ta na diferente lokalidatnan, organisashonnan pará ku un infotable. Kaminda semper mi tin un QR code ku mi ku ta eigenlijk manda bo na fundacionabo dot org slash mi turno pa asina ei bo haña mas informashon kon pa registrá pa e diferente programanan di screening. Dus via e QR code aki bo persona mes por yena i kontestá algun pregunta i asina vink aan, dus koge, Kua programa di screening bo tin interes i nos mes lo tuma kontakto ku bo persona pa pone e sita. Dus esei ta maneranan eigenlijk hopi fásil. Via social media tambe, semper por reach out, manda nos un message i nos lo kontestá sigur ku sí. Por último, bos ta dus bevolkingsonderzoek, Aruba Bevolkingsonderzoek. Boso ta kompilá tur e datonan aki? Kiko ta konan ku bos ta hasi ku nan? Sigur ku si. Awor aki mes nos tin un data manager tambe den dienst ku forma parti di nos team pa asina ei nos por beheer i manehá e datosnan na un manera hopi bon. i ku nos lo por trese e informashon aki dilanti. Dor ku e programanan ta relativamente nobo ainda, nos tin ku warda te ora nos screen un kantidat stipulá kaba di e personanan pa e duna e bon beeld over ku por representá e komunidat di Aruba. Dus asina e datosnan aki ta available, dus beschikbaar, nos lo kompartí esaki. Pero e ta sumamente importante ku nos tin ele i ku nos tin e persona aki tambe yudando nos team pa pone e enfoke pa nos por hasi nos strategianan hopi mas efectivo na e situacion corecto di Aruba. Dus nos no por bay bisa mundialmente e cifranan ta tal y tal, sino e estadistica di Aruba mes. Exacto. Awor ki bayendo bek pa loke ta temporada di vakantie, kiko ta e actividadnan of kiko ta e konan ku bos ta haciendo? Si, e QR codes ta algo ku siguramente nos nos ta aplica durante di e temporada aki. Tambe un yamado kordial pa e personanan pa si bo haña bo karta di invitashon na kas, habri esaki tuma kontakto ku nos. Si bo no haña invitashon no ta problema, bo sa bo ta bin di remarke, tuma ku nos kontakto ku nos tambe pa asina ei nos por pone e sita pa bo persona por probechá awor aki di e periodo di fakansi pa ya ku ta un tiki mas trankilo pa bo hasi bo sitanan. E sita no ta tuma hopi tempu, ta un kuestion di dies dje sinku minüt i bo ta kla. Dus mi lo bisa probechá tur e jufrounan di skol òf e personanan ku a bai ku fakansi, buk bo sita seka nos, Fundashon Abo t'ei pa guia bo. Yes na mi ta awor ke nos ta merdia kinan ta 90 grado y ami ta Lelicia Tromp y si bo ta riba kaya percura pa bo ta den comunicacion y link up cu Setar asina bo ta creando conexion y bo no ta wak bon y bo ta riba caminda bo ta sinti cu bo bista ta cambia of bo ta wak blurry bril no ta sirbi bo mesun bon mas pasa cerca Optica Moderna. Unda ku tin bril pa tur hende i pa tur ku loke bo ta deseá. I e servisio ta vap vap. Asina ta hasi bo sita awe mes. I asina ke nos ta pasa un rato pa un break komersial i ora nos bolbe nos tin notisianan internashonal pa bo. Pa esun ku ta buska e mihó den Botox i fillers, Amei Clinic Aruba. Kinan, siensia i arte ta uni. Nos no ta djis apliká un tratamentu, nos ta skucha, eduká i krea un plan personal pa resultado natural. Ku Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, ku mas di un dékada di eksperensia internashonal na servisio di bo konfiansa. Bishitá nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo konsulta awe mes. Amei Clinic, oumentá bo beyesa, mantené bo outentisidat. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted Fresco fresco einan mes pa bo kopi kofi mas fresco na Aruba. Nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating with Subway, from night and day. I eating with Subway, fresh every day. I eating with Subway, from night and day. I eating with Subway, with Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta tren pan. Bin bek anochi pa dal un pizza, promi mi bai dos cookie pa hiba. Awoki na Subway. Subway, eat fresh. Bou di e solo di nos isla, bo bista merece e miho vision. Bishita Optica Moderna Aruba y combina estilo y precision. Sea bo ta buscando e ultimo coleccion di marca pa un look moderno of lens di alto calidad pa bo bida activo, nan t'ey pa bo. For di examen di bista completo te nos seleccion increibel di bril di solo y contact lens. Nan ekipo di experto ta percura pa bo. No keda cu un bista nubla, bishita Optica Moderna awe mes. Convinientemente situa den curason di playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Y si bo a cuminsa sintonisa nos na e momentonan aki, esaki ta bo noticiero akinan na Canal Nobenta, 90 Grado, y ami ta Lelicia Tromp. Nos te pasa di bia pa loke ta nos informenan internacional. Ebola e bataya contra e brote di mas mortal di Congo di tur tempo. E brote di Ebola na Congo te cu awor a mata como 2300 hende. E cantidad ey a wordo publica anochi y ta haci e brote di mas mortal cu a yega y wordo registra den e nacion centro africano. World Health Organization ta bisa cu e brote lo por wordo conteni den tres luna si e recursonan necesario wordo suministra. When the Ebola started, I think it was late, you know, in terms of the, you know, identifying the, the outbreak. Because the surveillance system is, is really broken because of the conflict in that area. So we are not surprised. Uh, I would also say these are official figures, but the actual figures might be even more than that. So all of us, when the, this outbreak started, we said this is going to surpass all the other outbreaks in Africa. We don't have a vaccine uh, to deploy. There are things being tested, uh, but we're not uh, at the place where we have approved things to, to, to use. And that obviously makes it tricky. You're, you're really just trying to get people to treatment centers uh, so that they're not infecting other people. And of course, you know, supporting them with supportive care. Uh, and when they're in those centers, you know, they have a much greater chance of uh, survival. But still, we're seeing the sorts of case fatality rates that are, are very worrying. You know, the, the data is always a little bit unsure, but probably around 45%, which means, you know, close to half of people who are being infected that we have recorded uh, are dying. This Ebola outbreak is unique and it's going to be the mother of all outbreaks of Ebola uh, that had happened in Africa. I think we have started to see a lot of funding coming in and a lot of planning also coming in, uh, where where everyone is really trying to make sure that we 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 we, we, we contain the, the outbreak. I e huisio di asesinato di Tupac Shakur ta kuminsá kasi 30 aña despues di morto di e rapero. Kasi 30 aña despues di e asesinato di e íkono di hip hop Tupac Shakur na 1996, E huisio pa Dwayne Keffy D. Davis a kuminsá e siman aki na Las Vegas, markando e promé persekushon den e kaso. E huisio ta atendé un di e kaso di mas famoso di historia di músika ku no a wòrdu solushoná, yegando kasi 30 aña despues di e tiroteo i reflehando e rivalidat violento entre gangnan na Los Angeles ku a definí e era ei. Detectives say he orchestrated the murder of one of the most influential artists of the 1990s. We now have Mr. Davis. He's Former gang leader Dwayne Keefe D. Davis is on trial in Las Vegas for the death of rapper Tupac Shakur. Uh, Dwayne Davis. Nearly 30 years ago, investigators say Davis was in the same white Cadillac that carried out a drive-by shooting that killed the hip-hop legend. Earlier that night, Tupac and Death Row Records CEO Marion Suge Knight were involved in a fight with Davis's nephew. Although he didn't pull the trigger, police argue Davis planned the ambush and supplied the gun. The other men allegedly involved have since died. Dwayne Davis made sure that the shooters were armed and ready to execute their revenge. Prosecutors have built their case around Davis's own words in a 2008 interview with federal investigators, a documentary, and his memoir titled Compton Street Legend, which he detailed killing Tupac over the brawl. It's an incident officials say was tied to history of gang rivalry. He probably thought he had some type of immunity. He didn't. And so now he has essentially talked himself right into jail. Davis has since alleged his book was sensationalized to make money. What you're going to find is, is that During opening statements, his defense poked holes in the investigation and claimed the lead detective failed to verify Davis's statements and consider other theories. Not one person verifies what Keefe D tells them. That the FBI, the gold standard of investigation in our country, did not go out and follow up on what was said. It's like that intense. Despite his death at 25 years old, Tupac remains a cultural icon, known for songs about racial inequality, police brutality, criminal injustice, and gang violence. Who killed Tupac remained a long unsolved mystery with no one charged until Davis's arrest in 2023. His murder trial is expected to last for about a month. Long before Tupac Shakur became one of the most influential rappers in America and a well known figure based in California, he was a teenager at this art school across the country in Baltimore, Maryland. This is where he studied acting, dancing, and poetry and began developing the voice that would eventually make him a global icon. Matthew Torres, Al Jazeera, Baltimore, Maryland. E argumentonan di apertura ta cuminsa den e huicio federal contra Meta tocante seguridad di mucha. Awe un huicio federal ta cuminsa na California, caminda Meta Platforms ta enfrenta kehonan di California, Colorado, Kentucky y New Jersey cu lo a diseña Instagram deliberadamente pa haci muchanan adicto. Meta ta enfrenta riesgonan legal significante despues di a perde dos caso caba tocante dañonan na hobennan na cuminsamento di e aña aki. Recientemente, un hues a ordena e compania pa paga 567 miyon dollar despues di un caso di New Mexico cu ta encera miles di violacion di seguridad. Ta antisipá e prosedimentu lo dura alrededor di seis pa ocho siman. A pivotal trial for Meta Platforms is set to kick off in a California federal court. Proceedings are expected to begin Tuesday and last 6 to 8 weeks. Attorneys general from California, Colorado, Kentucky and New Jersey are seeking extensive financial damages, plus changes to how the company operates Facebook and Instagram. 29 states sued the tech giant in 2023 over child safety and privacy. The other 25 will go to trial later. The company also faces lawsuits in state courts. Meta said in a statement that it believes it has a strong case. Y siguiente esey pues ta nos seccion di noticianan internacional. Siguientemente nos ta pasa pa nos Gota di Paz di e siman aki. Bon bini na Gota di Paz cu Shanti. Con ta cu bo bida? Bo ta den flow? Kiko ta inspirá bo? Kiko no bo tin? Konta ku bo rosea. Bo a hari awe? Lenguahe ta un di e maneranan ku nos por konektá ku nos mes i ku otro. E palabranan i preguntanan ku nos ta usa por habri un porta pa nos mundo interno. Awe mi ta invitá bo pa presta un tiki mas atenshon na e manera ku bo ta dialogá. Den un report di Gallup i World Economic Forum di 2025 a mustra ku 22% di empleadonan mundialmente a sinti hopi soledat e dia anterior, miéntras ku 58% tabata den e kategoria di struggling den e evaluashon di nan bida. Konekshon soshal ta un di e pilarnan poderoso di bienestar. Pa profundisá konekshon soshal e ta yuda pa profundisá e lenguahe soshal. Estudionan ta mustra ku diálogonan intenshonal i kontaktonan ku kalidat ta fortifiká laso soshal i redusí soledat. Bo sa ku tin idioma i kulturanan ku tin palabranan spesífiko pa deskribí estadonan interno. Por ehèmpel, den Hapon tin e seiyaku, e sentido di pas den e káos. Den aleman, e Sehnsucht, un anhelo profundo pa un bida alternativo. Den Rusia, toska, un deseo profundo pa algo ku bo no sa kiko e ta. Den árabe tin e tarat, un estado di transe i éxtasi ku ta indusí dor di músika. E rikesa di idioma ta mustra nos ku ora nos por nombra loke nos ta sinti, nos por rekonosé i kompartié. Ounke nos papiamentu kisas ta limitá, nos por eksperimentá ku e manera kon nos ta saludá i dialogá ku otro. Por ehèmpel, en bes di puntra Kon bo ta? bo por puntra Kiko bo ta sinti? En bes di Kon bai awe? bo por puntra Kiko nobo tin den bo bida? Ku muchanan bo por puntra en bes di Kon a bai na skol? Kiko bo a siña awe ku bo a haya interesante? Preguntanan habrí ta duna hende espasio pa pensa, sinti i kompartí. I tin un pregunta ku mi ta gusta hopi, e pregunta favorito, Kiko bo ta sinti agradesí pa últimamente? Esaki ta un regalo pa e kurason, un pregunta medisinal. No pasobra nos ta obligá otro pa ta positivo, sino pa nos ta mas habrí, pa rekonosé i eksplorá nos espasio interno i laga nos konektá ku kosnan ku ta duna nos bida signifikado. Asina talbes un diálogo no ta solamente interkambio di palabra pero ta un puente ku ta konektá abo ku mi. Entre loke bo ta sinti i loke ami ta sinti. E ta un puente entre soledat i konekshon. Entre simplemente pasa dor di e dia òf realmente ta presente den e bida. Ban eksperimentá ku e preguntanan aki. Ban kultivá un norma nobo pa komuniká mas ayá di e superfisie. Ban puntra un tiki mas habrí i skucha un tiki mas habrí. I nos ta duna otro e regalo di mas simpel i poderoso, e eksperiensia di sinti ku un hende realmente ta mira, skucha i ta interesá den nos. Danki pa skucha Gota di Pas ku Shanti te un gota nobo! Y asina tambe nos ta yega na final di un otro edicion di 90 Grado, bo kompas den noticia akinan na Canal 90 Superstation. Nos ta desea bo un dushi dia verder y cu desde tras di Master Control, producer Karina Wever, ami ta Lelicia Tromp y nos ta topa bo bek mañan mesun ora na mesun Canal 90 Superstation. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 21 02 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Ya, hallo. Lushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Setar, yeah, yeah. Ahí ta nos raiz, e ta bon bon fuerte. Ban sigui innova. Bando Aruba pa dilanti. Ban sigui conecta. Ay cu Setar. Tur hende. Yeah, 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 yeah. Construyendo un Aruba su futuro ta Setar innovando. Yeah, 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 yeah. Aruba pa dilanti. Setar conectando. Esaki ta Jenny Rey. Como un cliente di New India Assurance, e semper ta sigura y proteha riba caminda. Jenny Ray, prome ku bo subi auto, kòrda algun tips pa ta safe riba kaminda. Ok, bisa mi lihé si boso mi tin ku bai studio. Tip number un, Semper bisti bo faha di seguridat. Klik! Safety first, danki! Tip number dos, Zorg pa tur bo dokumentonan ta na òrdu. Ok, seguro, rijbewijs i keuringskaart. Djis no wak mi potret. Tip number tres, Save e number di Road Service di New India den bo telefon, 568 6464. Claro, ke kamindanan ki bo nunka no sa. Tip number cuatro, No text i drive! Sigur ku si, e mensahe por warda. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na.